Назран. Дело схьа а ву, элча бакъ ву, устаза къобал ву. Амин. Гуш ма ду? Ма ду. Догу цай пост хотта. Бу. Эс гут я, я дӀаеччира. Цу тӀе хьаеш хаза вайн хьаеш хаза, кхин кхуза ери уже халуш. Цу тӀе дӀаеччи меш чу су галал вац. Ас тӀе гучу стаг ваьлча, окоп чохь ваьлча. Осколка. Мича яккхийта? Метта, цӀийн тӀе яккхийта. ЦӀийн тӀе яккхийта прям. Всё это будет до часов 8. Потом. ХӀинца, оцу яккхийтарий? Хе. Ой, доцу яккхийтарий? А? Оцу я.